Omukazi orutukuza ariyo naata omu kyanja ati nyenda nteere abantu. Reka tugende tureebe. Ivan murungi nomureeba shaata namba twerevu ariyo kurungi. Agumizemu turatambuza ekintu ekyandiza kuba nitwakira eki barikweta omupiira aha munywani wangye owikiriize ngu ati. Nenda kuteeba goolo takahuumwireho, yaamushara, yaamuteeka ahansi, yaamurambuka, yaamugarukaho, yaamukiiza, yakiijunyetayo omupiira, maama nze, yaagitayo, Oscar, bamutiire amaani, Yaakora bingi takurenga. Mbwenu ogu n'omuhanda gumwe gw'okuhitsya abantu obuheereza n'okubahikamu kugaaniira nabo kwetegyereza enteekateeka yaabo ei baine aha Radio West na TV West kandi ahari ebyo n'okugaruka kubaijusya ngu ekinihiiro kirimu nikiteera kodi obwo Radio West erikujaguza emyaka 26 ey'obuheereza. Noomanya omu mikorere yaitu, omu miheerereze yaitu, ntungamu n'emwe omu myanya ei turikusingamu obuhagizi, ei twinemu obuhagizi bwingi. Mbwenu okuza ntungamo oku n'okwimutsya omukago kandi n'okugaruka kwijuka abantu baitu abu turikuheereza. Habaho n'ogwa bodaboda eza Wentobo na Rubare kandi ebi byona byabigyendereire kukwatanisa omukago gwaitu n'abataka ba Rubare kandi n'okwongyera kutumanya kugira ngu turi Nyakayozi Sacco kandi omuri Rubare kandi tworekyereire kubaheereza kurungi nka loans kandi n'okubabiikira esente. Omupiira Nyakayozo Sacco twagiteera goolo emwe ahari busha kandi enshonga ahabw'enki twagiteera goolo n'ahabw'okugira ngu tiimu eri strong nekora training kandi eyongiiremu n'amaani abashambi tiimu eine squad erikumara noreeba nti nibiihayo omushambi bareeta ondiijo arikumakingana n'ogu ou baihamu so nikyeyongyerayo kandi nitupromisinga buri omwe weena arikutwepikira turi ready kumukwata tukamuhindura ekindi kintu.